Azul. Ɣassad ra nsawl f lmawḍuɛ iga muhim. Ṣṣif ar ttilin lmihrajanat bzzaf. Mihrajan ɣid, lmihrajan ɣin, lmihrajan ɣin, lmihrajan ɣin. Sul ar t-nskar s lmlayr, ha? Tbark Llah, zund lɛamad ɣur-n kullu lfnnana imaziɣn. Llan kullu ɣ wammas n lmihrajanat. Tbark Llah, f jjij d kraygat, tani iskr ṭṭerḥ-ns. Awin-d Lḥusayn Ljasmi, Nansi Ɛajram, d Sstati, d Crifa lli nẓa yan, tanttat tamaziɣt. Aywa, awin-d Ṭahur lli Mrakkec, tanttat lli iskarn ccɛbi, lmabaqi kullu imaziɣn. Lmuhim, lla gis Ḥamid, lla gis Udadn, lla gis Ṣaleḥ Lbaca, lla gis Utajjajt, lla gis Ṭbaɛ Ɛmran, lla gis Ayt Lɛati, lla gis Brahim Isli, tbark Llah, kulci, mun ɣir lfnnana. Awa Ḥamid irza f issn-is ra t-tack Nansi Ɛajram s ammas n lmihrajan. Maqqar yad lli d-izzeɣ berra, tefka-yas nnmra, iɛeddi s as-tt-ifka. Lmuhim, illa ɣir kra. Ḥamid irza f igawr ɣ yan lkursi. Gawrn lfnnana, kullu-tn ɣ ammas n yat ṣṣala, salle d'attente gawrn. Ḥamid igawr ar ittxemmim ɣ Nansi Ɛajram. Ayt Lɛati issn Ḥamid is a itteqqel s Nansi Ɛajram. Nansi Ɛajram tkcm-d s ṭṭalun-ns. Ar asn-it-inzzel Ayt Lɛati i Ḥamid, inna-yas: Yan igmrn udad ifraḥ srs, ḥella isukan tiɣrsi-nsi. Ḥamid ur d-inkr, iwya-yat ssaɛa. Sbaqel-d ukan Sstati yaf-d Ayt Lɛati ɣar inzzel i Ḥamid. Yalni tjrra iqqen tiwallin. Nari ya mmimt ɣrib ja ɛndna lblad. Nari ya mmimt ɣrib ja ɛndna lblad. Intg nit Ḥamid islla ukan ijrra, intg-d irẓem tiwallin. Ma d-ittafa? Ar d-ittafa Nansi Ɛajram. Iduhda, iggumma ma rad as-sul yini, s lferḥ. Inna-yas nit: Ṣbaḥ lxir a zzin, ma f tudrit itwallin, tikri tiri tiri tiri. Ifuk-id lḥal darnɣ ugns n tmazirt, tikri tiri tiri tiri. Iy, wahyata, tikrati, wahyata, tikrati, wahyata, wahyata, ls ibrdan-nm hann aṣmmiḍ. Acku tusa-d ɣer yan lbudi. Tbark Llah. Inkr Ḥamid, isbrrk Nansi Ɛajram. Sbrrk, tnsillim, brrk darnɣ tmazirt, ilin ɣin lfnnana mun kulci, sbrrk s Nansi Ɛajram. Awa Lḥusayn Ljasmi lli ɣ d-lkmn tamazirt. Ḍewwrn kullu ɣ ammas n lmihrajan, ḍewwrn ɣ ammas n lwaracat-an, ar ttilin ṣṣinaɛat ttaqlidiya, ar ttilin lmasa'il ɣ ammas n lmihrajan, ttilin zund lxiran. Is ɣas kra iḥbubn souvenir, rubbama yakk ḥaqqan is tnaqcn bac iɣ id-iwi Ṛebbi ikmml lmihrajan ad ftun, ad tg lxaṭiba-ns, ad skren tameɣra ɣ Dubay ula. Lmuhim, awa Crifa nttat tssn mukan. Tra teqsi yat tɣuyyit bac ad d-iffeɣ lxaṭib zeɛma n Nansi Ɛajram Ljasmi. Inna-yas nit: Dda. Sfld ukan Ljasmi tɣuyyit lḥas islla. Iffeɣ-d nit, tssn mukan Ljasmi, tbark Llah. Lfuq yunc kmmit ttisaɛ. Lɛaḍama n Ṛebbi. Iffeɣ-d nit. Isxer Ṛebbi iẓra-t in Ṭahur lli iskarn ccɛbi, ira zeɛma ad d-iɛlm lfnnana bac ad rewrn. Inna-yas nit Ṭahur, iẓra ukan Ljasmi iffeɣ-d. Ar d-izzigiz. Inna-yas nit Ṭahur: Aw nari nari, aw lɛaḍama, aw ddaxama, hrbu hrbu. Ar d nit ikkat Nansi Ɛajram s ifassen. Ilhu-d nit i Nansi Ɛajram: سالينا سالينا من هذا الحب سالينا، أنا وأنت سالينا. Ig nit afus ɣ umggerḍ-nns. Iskaṭṭi-yas iḥbubn lli. Tekkn iḥbubn rrg. Inna-yas-d nit Ṭbaɛ Ɛmran: Wah, wah! Lluzza kullu lmrjan, wala lluban iflan. Max a wddi max, ma f ijra ɣikad ay iḥnnan. Izd awal ifulkin ay igan lɛib yan tinnan. Mrwin ɣwili. Kra ma sul ihḍrn ur illi. Ibid nit Lbaca. Ack-id Lbaca. Inna-yas nit: Tssnm ma tskarm? Wa daḥdaḥ ur trublm. Hanna daḥdaḥ ur trublm. Tili jjuqa. Imun-d middn. Rfnnana ḥtta yan ur sul izri walu. Lqaḍiya tbidd ɣin. Ma ra tn-ifukku, Llahu aɛlam. Baq. Iffeɣ-d nit lmurḥim ɣ ddu wakal. Iga-asn-t-id Ṛebbi tlila. Ɛumar Wahruc, irḥem Ṛebbi. Inna-yas: Ma d awd iga ɣayan? Ur aɣ-tujjam a helli nttṣnnt, ur aɣ-tujjam a helli nsunfu. Bḥra tsawiḥ nekki d Walbensir a wddi, ma a wddi tram? Ma iga ɣayan? Nnan-as: A wddi kullu Ḥamid ad aɣ-iskrn ṣṣdaɛ. Inna-yas nit Wahruc i Ḥamid: Wa ṣṣdaɛ illa d Harun, wa yan ra immaɣ, yawi-d amadir-nsa, utat Ḥamidi. Ɣilad addra dars tili 18 ɛam, 20 ɛam. Ur a sul ittiri lmedrasa. Ur a ittiri tiɣri. Ur isara lxedmt. Ma iskar? Ar ifettu s lqasariyat, ad d-issaɣ sserwar lli n la hip hop, ɣilli rẓmn ɣ izdar. Ar as-ittasin ṣṣiṭrun Jabir Lḥurri, iga-as-t ɣ usgaya d usgaya. Ibbi yas ifaddn. Ifk tuɣrda, icc as izdar. Inna yak lhip hop. Tili yat lmarka n lḥsan a nttat ar tt skarn, as ttinin Tswika. Yak. Tswika is ism. Ar d ittasin ddhna, tḥssan asga d usga. Iskr Tswika ɣ ugayan zud iɣ dgis iffeɣ sslk. Ussan lli nnan iyi mɛa ṣṣif d lmihrajanat d lfjuj d lɛuṭla, illa bzzaf ẓẓyar f ammas n ddhna. Ddhna tɣla. Nkren ccabab mad skarn. Ar d ittasin zzbda, ar d inkkr mɛa ṣṣbaḥ. Ar ittruẓum tllaja. Ar ittegg afus. Sidi imikk n zzbda. Idhn sis agayun-ns. Ifjjij. Awal igi skran icṭarin timan ak skarn. Rɣma dalik annahu zzbda yan ar tt ittegg ɣ ugayu-ns. Ar ittffeɣ s ammas n lmdint, s lfilaj. Is ad alli trqa tafukt ar kiḥ trɣa. Tlaɛin lxir-nni n gid. Tbark Allah. Tili yat lmarka n timan ak skarn. Ar ittasi zzbda ar ittegg ɣ ugayu. Ar ittegg aɣrum ɣ ammas n ljib. Tayɛd ifsi lxir-nni ar ittsɣan ɣ udem-nnes. Tbark Allah, mɛlim, mck as sbad lweqt ɣila. Skreɣ yat ljewla, tbark Allah, zzriḥ n Remḍan ɣ yat lmdint. Kkiɣ gis afus. Skreɣ yat ljewla, kkiɣ gis afus ɣ ammas n Remḍan. Awa, tbark Allah, ma itmrrat nkki ɣ ammas n Remḍan. Wa huwa ladan. Sahl itqerrab ladan a mulay ɣ ammas n lmdint, tsellat nnit. Allah! Rad tackt ar Agadir twrrit, ur tajju inna ukbar. Tbark Allah. Ur ittkmmal lxiran, ar kiḥ tɣnnin wadan-inu. Blblm, blblm, blblm. Ar kiḥ yaɣ jjuɛ. Awa ḥya ad ikmmel lxiran. Ar d srusn ayt lmdint, tbark Allah, yat ṭṭbla. Tḍewwer meqqurn. Tɛemmer ɣar-s lxayrat. Ur ẓriɣ ukan nekki lxiran-nni lliɣ t-ẓriɣ. Ffɣen-d wallen zud iḥ tbjt agru. Ɛemmer ṭṭbla. Ha lmelwi, ha lbeɣrir, ha lemselmen, ha iselman, ha tasa, ha tifiyi, ha lmunaḍa, ha lqahwa, ha atay, ha lɛaṣir, ha aman. Ṭṭbla tburbur, tixsa bra gis ibedda ḥ tuẓẓumt ar ittini, ha 40! Ha 40! Ṭṭbla tga lmarci. Awa, tamazirt nettat uhu. Tamazirt saɛli tqerrab n tiwuč. Tili n tiwuč ad uddent. Tbark Allah, iɣli ṭṭalba yudden. Ur illi lmikru, ur illi walu. Ini yalla tajellabit ar ifadden. Ibbi ɣ uqelmun. Ingi bi ddruj. Adrday, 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 adrday. Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Kemmel nayt lxiran s tserbay. Awa ɣra tfdert ɣ tmazirt ma d tafat. Ar d tafat ayt lmerfeɛt meẓẓiy. Tilgis ad testiɣ ɣ tuẓẓumt, ɣli ḥma qqarn ifelwan-lli, bujjin tizan zud iɣ gis tgzert. Tbark Allah. Huwa azekki f lmdint d win tmazirt, ur iga bḥal bḥal, azekki f lmdint netta iɣ ad tessad, zud iɣ ad tessad ssima d lkayas. Ha rruz, ha cceɛriya, ha buṭuṭa, ha xizzu, ha tifiyi, ha lḥemṣ, iḥ nswit azekki fi tɣuyak wa lḥemṣ ɣi, iḥ fi tnziḍ rnu ttbiḥat s usgan. Tamazirt nettat uhu, tamazirt tḥafḍ beddaf taqalid-ns. Azekki f ili gis usafar. Azekki ma ittilin ɣ iggi n lmerfeɛt-an meẓẓiyn, ar gis tili yat tkint taseggant. Ma illan ɣ ugens-nnes? Yat tfifelt, ar gis tskar ɣika. D uzekki f n tmẓin waḥdut, iɣ tin teswit. Kra ma ik itɛraḍn ur gis illa. Ur anni tbedda dar iwrzan. Iɣ ur igi Rebbi sslamt, iffeɣ-d ḥedd ur tfednin. Tbark Allah.